Жәытәнатә аахыс абжьыуаа реизарҭа ҭыԥқәа ируакыз Мықә ашҭа анкьеиԥш уажәгьы уааԥсырала иҭәуп. Еизаз аиааира мш рыдырныҳәалеит Очамчыра араион ахадара, акультура аусзуҩцәа. Асценаҿы акәашарақәа нарыгӡеит асахьаркыратә ансамбльқәа рыкәашаҩцәа. Аҽырыҩра хацыркын аҽыбӷаҟаза Гурам Џьапуа хадара ззиуаз аҽцәа рныҟәарала. Анаҩс еиуеиԥшым адистанциақәа рыла Аԥсны ахадацәа рыхьӡала аҽқәа ырҩын. Ҳауаажәлар, Аԥсны иқәынхо, Аԥсны анҭыҵ иҟоу ҳаԥсуа жәлар зегьы ирыдысныҳәалоит ҳиааира ду амш, ҳхьыԥшымра амш. Иреиӷьыз ҳҵеицәа, аиҳабацәа, аиҵбацәа, аҿарацәа абри аиааира рхы ақәырҵеит. Ҳара рҿаԥхьа ҳхырхәоит анацәа, абацәа, адауаԥшьқәа зааӡаз. Ҳара ҳгәалашәараҿ есымша иҟазаауеит аиааира ҳзаазгаз рыхьӡ лашақәа. Уаҩы илакҭала ихәаԥшны ианеицәажәо, ианеихаҵгыло, акыраамҭа еибамбац анеибабо, ԥсышәа бзиак анеибырҳәо, ари ажәлар абри аиааира ҳара ҳажәлар зегьы-зегьы еидызкылаз акоуп. Хышықәса инеишьҭаргыланы аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа рҿиара иацхраауеит амобилтә еимадара Аҟәафон. Убас сынтәа иаԥшьыргеит аимҵакьачара, аҵәеигәыдҵара, акьанахалара реиԥш иҟоу ахкқәа рзы аҳамҭа ҷыдақәа. Амш. Аилахәыра Аҟәафон кыраамҭа иадгылоит абас иҟоу амилаҭ проектқәа, иаҳҳәап, аимҵакьачра. Уи ахәмарра, милаҭ хәмарра акыраамҭа Аԥсны аҭоурых аҿы иҟан, аха нас иаҳцәыӡит уи ахәмарра. Хымԥада, аҵакы даараӡа идууп абарҭ ҩызцәа апроектқәа ҳанадгыло, избанзар уи зегьы ҳара иаҳтәуп, аԥсуа иаҳтәуп, ҳмилаҭуп. Убри изы ҳара аҭыԥхықәра ду ҳамоуп, ҳбызшәа, ҳапату, ҳҵасқәа, нас бзиа иаҳбо зегьы, ҳаԥсуара зегьы иалоу ԥхьаҟа иганы ацхыраара убри зегьы аҭахуп. Убри изы изылшо зегьы иацхраат, изылшо зегьы ибзиа ибаны иҟарҵалаат убарҭ апроектқәа, абарҭ ҩызцәа аусмҩаԥгатәқәа. Абас еиԥш ыҟаз алакә аҟынтә иааз афырхацәа лабҿаба ирбар рылшон Мықә ашҭа иаҭааз ахәыҷқәа. Раԥхьаӡа акәны сынтәа амобилтә еимадара А-Мобаил иаԥшьнагеит ари аусмҩаԥгатә. Аспорттә еиндаҭларақәа ахьымҩаԥысуаз инахарамкәа ахәыҷқәа ирзалхын аҭыԥ ҷыда, ирзыршон анкьа пышҭарчқәа, абамбахаа. Аныҳәа иалагӡаны иҳаӡбеит ахәыҷқәа рзыҳәаны аныҳәа хәыҷы аиҿкаара. Агәыӷра ҳамоуп ргәы иаахәап ҳәа, дара бзиа ирбо, ателехәаԥшраҿы ирбахьоу ароботқәа, анкьа ԥышҭырчқәа, ахаа-мыхаа, ахәыҷқәа зегь бзиа еицырбо иахьа абра ироуртә алшара роуеит. Аԥсуа жәлар ркультура аизырҳара иазку аусмҩаԥгатә иахәаԥшырц иаҭааит Аԥсны анапхгара. Мықә ашҭа имҩаԥысыз аҽырҩра иазку инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит ахаш аҽны, адырраҭара «Аспорт адунеи» аҟны. Асҭанда Ҭарԥҳа, Александр Чернов, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.